Хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ куыстуат «Газпром» газораспределение Владикавказы кусджытӕ ӕххӕст кӕнынц профилактикон куыстытӕ республикӕйы бирӕфатерон ӕмӕ хицӕн хӕдзӕртты. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц газдӕттӕн кусӕнгӕрзты уавӕр. Хъӕндзинӕдтӕ бынаты иуварс кӕнынц. Сӕрмагонд службӕйы кусджытӕ пайдагӕнджытӕн дӕттынц брошюрӕтӕ. Ис дзы газдӕттӕн кусӕнгӕрзтӕй раст куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй информаци. Профилактикон куыстытӕ кӕнынц фӕткмӕ гӕсгӕ афӕдз иу хатт.